وسهلا بكم متابعينا وحلقة جديدة من سلسلة تعلم المحادثة باللغة الإنجليزية Daily Life Speaking English and Arabic. اليوم راح نعيش تجربة سياحية رائعة وفريدة من نوعها في محطة جراند سنترال للقطارات في نيويورك. هذه المحطة هي مركز رئيسي للنقل ووجهة سياحية للزوار، وتعتبر أيضا مكان مشهور للقاء الأصدقاء والاجتماعات. هذا المبنى جميل جدا، يختزن الكثير من التاريخ ويتزين بروائع الفنون الجميلة. نتمنى دعم القناة ومشاركة الفيديو مع الأصدقاء تعم الفائدة ونستمر بتقديم الأفضل. راح نقرأ لكم اليوم هذا المقطع، إن شاء الله يعجبكم وتستفادون أيضا من المعلومات اللي موجودة به. Open to the public on February 2nd, 1913, Grand Central is a world-famous landmark and transportation hub in Midtown Manhattan. Its rich history is a story of immense wealth and great engineering, but also of survival and rebirth. One of Grand Central's main attractions, the fourth phased opal clock, sits in the center of the main concourse above the information booth and is often the meeting place for visitors and locals alike. You know you are a New Yorker when you've told a friend to meet me at the clock. Grand Central Terminal is one of the most visited destinations in New York City, second only to Times Square. Explore the numerous passages of this architectural wonder to discover not only its fascinating history and convenient transportation options, but also its many iconic shops and restaurants. راح أرجع أقرأها مرة ثانية مع الترجمة مثل ما متعلمين. Opened to the public on February 2nd, 1913، يعني تم افتتاح Grand Central في اللي هو مشهور في الثاني من شهر فبراير في سنة 1913. is a world famous landmark and transportation hub in Midtown Manhattan، وهو معلم عالمي شهير ومركز للنقل مشهور في مدينة مانهاتن. Its rich history is a story of immense wealth and great engineering. يعني تاريخها الغني هو قصة ثروة هائلة وهندسة عظيمة. But also of survival and rebirth، ولكن أيضا من أجل البقاء والبعث من جديد. One of Grand Central's main attractions، يعني تقع واحدة من مناطق الجذب الرئيسية اللي هي موجودة في Grand Central، اللي هي the fourth phased opal clock، وهي ساعة أوبال ذات الأربعة أوجه. Sits in the center of the main concourse above the information booth. تقع هذه الساعة وسط المركز الرئيسي يعني الجراند سنترال، فوق كشك المعلومات. هذه هي الساعة، طبعا هذه هي مصنوعة من النحاس وأيضا من الأحجار، نوع من الأحجار الكريمة تشبه الزجاج ولكن هو يعني حجر كريم. هي طبعا تعتبر is often the meeting place for visitors، هي تعتبر مكان لقاء الزوار and local alike، وأيضا للسكان المحليين على حد سواء. You know you are a New Yorker، أنت يعني راح تعرف بأنه هذا شخص من سكان مدينة نيويورك when you've told a friend to meet me at the clock، يعني عندما يخبر صديق معين بأنه التقيني عند الساعة. يعني ما هي مشهورة، بما أنها هي مشهورة فأكيد راح يكون الالتقاء سهل في هذا المكان. راح نقرأ المقطع الثاني. Grand Central Terminal is one of the most visited destinations in New York City, second only to Times Square. هي الجراند سنترال هي واحدة من الوجهات الأكثر زيارة في مدينة نيويورك، وأيضا في المرتبة الثانية بعد التايمز سكوير. Explore the numerous passage of this architectural wonder
discover not only its fascinating history and convenient transportation options but also its many iconic shops and restaurants. واستكشفت المقاطع جديدة لهذه العجائب المعمارية لا تكشف فقط تاريخها الرائع والخيارات النقل المريحة الموجودة بها، ولكن أيضا المتاجر والمطاعم المشهورة الموجودة في هذا المكان. يعني هي ليست فقط تعتبر أن هي محطة قطار، ولكن أيضا هي مركز بها مراكز تجارية ومطاعم للجميع. أوكي، راح نقرأ هسه عندنا هذه الكلمات ونعرف معانيها. opened افتتح، public عام، landmark علامة فارقة، hub نقطة التقاء، immense هائل، wealth ثراء، survival نجاة أو بقاء، rebirth إعادة إحياء، attraction جاذبية، opal مثل ما قلت لكم هي نوع من الأحجار الكريمة، الconcourse اللي هو ملتقى، information booth اللي هو كشك المعلومات، alike على حد سواء، terminal بوابة، numerous متعدد، passages رسائل، architectural معماري، fascinating رائع، convenient مناسب أو ملائم. هذا هي المقطع، إن شاء الله عجبكم. راح ننتقل إلى المحاورة. When does the Haddison Line train leave, please? 9:25 platform 5. What time does it reach Haddison? You should be there at 11:31, but you may be a bit late. Do I have to change? Yes, you change it at Pennsylvania. راح والآن ننتقل هسه إلى المحاورة الثانية. أوكي، مع تبادل الأدوار. Which train do I take for North Harlem, please? 9:28, this end of platform 2. When does it get in? It gets there at 11:34. Must I change? No, it's a through train. A through train, a train which take you when your destination without change. A through a train which takes you to your destination without a change. أو through train هو قطار مباشر يأخذك إلى وجهتك النهائية بدون أي تغيير. أوكي، في نهاية الفيديو إن شاء الله يا رب استفادتوا من عنده. لا تنسونا باللايك والشير والسبسكرايب، وإلى اللقاء.